Чӑваш Енре паянхи кун тӗлне 112 массӑллӑ информаци хатӗрӗ ӗҫлет. Вӗсенчен электронлӑ майпа тухакансем 20, хут ҫинче пичетленекенсем 92. Республикӑри хыпарҫӑсем професси уявне паллӑ турӗҫ. Раҫҫей тата Чӑваш пичечӗсен кунӗнче пӗлтӗрхи ӗҫе пӗтӗмлетрӗҫ, чи пултаруллисене чысларӗҫ. Хаҫатсенче, радиопа телевиденире, ытти массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тӑрӑшакансем ҫакӑн пек туслӑ йышпа ҫулталӑкне пӗрре пуҫтарӑнаҫҫӗ. Сӳтсе явмалли, умри тӗллевсене палӑртмалли чылай вӗсен. Сывӑ пурнӑҫ йӗркисӗр вара кунта ниепле те май ҫук. Акӑ тӗслӗхрен «Советская Чувашия» хаҫатра тӑрӑшакансем материалсем ҫырнӑ хушӑрах ятарлӑ тренажер ҫинче чупса ҫухрӑм хыҫҫӑн ҫухрӑм парӑнтарнине пӗлтереҫҫӗ. Хыпар хаҫат журналисчӗсем вара кире пуканӗ йӑтса ӑмӑртаҫҫӗ. Сумлӑ калем ӑстисемпе танах кунта журналистикӑра пӗрремӗш утӑм тӑвакан ҫамрӑксене те курма май пулчӗ. Юнашар регионсенче чӑваш чӗлхипе тухса тӑракан хаҫат ӗҫченӗсем те савӑнчӗҫ уявра. Эпир Чӑваш Республикинчен аякра пурӑнатпӑр пулсассӑн та пире кашни ҫулах манса хӑвармаҫҫӗ чӑвашла тухакан хаҫат ӗҫченӗсене. Сӑмахран, пирӗн хаҫат 1989 ҫултанпа Пушкӑрт Республикинче тухать. Шӑпах кӑҫал 30 ҫул иртет. 30 ҫул пулать. Хамӑр ӗҫре эпир яланах кунти хаҫатсемпелен, тӗрлӗ сайтсемпелен, интернет-кӑларӑмсемпелен ҫыхӑну тытатпӑр. Кунта килсе кайни яланах пире ӗҫре пулӑшать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев театр залне пухӑннисене ӑсталӑхшӑн тата яваплӑхшӑн тав турӗ. Регионсенче тухса тӑракан хаҫатсене аталанма витӗм кӳме майсем туса парассине, вӗсене халӑх хушшинче сарма кирлӗ пек условисем йӗркелеме пулӑшасса палӑртрӗ. Наградӑсемпе сумлӑ ятсене хаҫатра ӗҫлекенсемпе пӗрлех радиопа телевиденире тӑрӑшакансем те тивӗҫрӗҫ. Чылайӑшӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тата Чӑваш Республикин информаци политикин министрӗн аллинчен Раҫҫей республика шайӗнчи хисеп, Тав хучӗсене конкурссен ҫӗнтерӳҫисем дипломсем илчӗҫ. Вӗсен йышӗнче наци телевиденийӗн ӗҫченӗсем те пулчӗҫ. Уяв кунӗнче те ӗҫ вырӑнӗнче пулнине тепӗр хут ҫирӗплетрӗҫ вӗсем. Акӑ тӗслӗхрен, чылай ҫул информаци тытӑмӗнче тӑрӑшнӑшӑн Раҫҫей ҫыхӑну министерствин Хисеп грамотине илме тивӗҫ пулнӑ Андрей Шоклев оператор сцена ҫине тухнӑ самантра ҫеҫ видеокамерӑна алӑран вӗҫертрӗ. Ҫемен Элкер, Николай Никольский, Леонид Ильин премийӗсене тивӗҫнисем те сцена ҫине тухрӗҫ ҫак кун. Кӑҫал мана пӗлтӗрхи материалсене пӑхса тухса Леонид Ильин ячӗллӗ премине пама йышӑннӑ. Эп 2018 ҫулта ӗҫтешсем пулӑшнипе Хыпар хаҫатра «Ял старости» проект пурнӑҫа кӗртнӗ. Унта, паллах, ял старостисем пирки ҫырнӑ май ялти социаллӑ ыйтусене ҫӗкленӗ. Ял старостисем ӗнтӗ хӑвӑрах пӗлетӗр, вӗсем ял ыйтӑвӗсене татса парас енӗпе яланах чи малта. Шыв пӗтсе ларать-и ялта, кӗтӗве йӗркелемелле-и, ҫул ҫук-и е ытти ыйту ял халӑхӗ чи малтан ял старостисем патне пырать. Вот ҫав ыйтусене ҫӗкленӗшӗн, ҫав материалсене ҫутатнӑшӑн мана Леонид Ильин ячӗллӗ премине пама йышӑннӑ. Ҫапла асра юлнӑ уяв саманчӗсем ҫулталӑкӗпех калем ӑстисене ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеме, ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума хавхалантарса пырӗҫ. Сывлӑхпа пурӑнаҫҫӗ, телее туптаҫҫӗ, ҫӗн вӑй-хал сунатӑп эпӗ сире. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Борис Андреев, Андрей Шоклев.